Projetu dekretu-lei kona-ba despeza hodi hahú prosesu aprovizionamentu no formalizasaun tuir kontratu públiku, ezekusaun obra nian modernizasaun sistema abastesimentu bee no saneamentu iha sidade Lospalos, Viqueque no Same, aprovadu iha reuniaun Konsellu Ministru. Kuarta-feira, loron 31 fulan Maiu tinan ne'e, Governu liuhusi Konsellu Ministru hala'o sorumutu iha Palásiu Governu Dili, ne'ebé prezide direta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães haktuir, autoriza despeza globál estimada dólares amerikanu millaun 66,83 ba prosedimentu provizionamentu ne'ebé sei halo iha lote tolu. Akordu projetu ne'ebé mak aprezenta husi Ministru Obras Públikas, ba iha prosedimentu aprovizionamentu, ne'ebé ba formalizasaun kontratu públiku, ba ezekusaun, ba obra modernizasaun sistema abastesimentu bee no saneamentu iha sidade Lospalos, Viqueque no Same. Ho ida-ne'e, Konsellu Ministru autoriza despeza globál estimadu ho milhões 66,83, e 66.830.000 dólar amerikanu, ba prosedimentu aprovizionamentu, ne'ebé mak halo iha lote tolu, iha sistema públiku abastesimentu ba sidade Lospalos ho valór 22 milhões e lote dois, modernizasaun ba sistema públiku abastesimentu ba bee no saneamentu ba Viqueque, ho valór estimadu 23 milhões. No lote três, modernizasaun ba sistema públiku abastesimentu ba bee no saneamentu ba sidade Same, ho valór estimadu 20 milhões resin. Entaun, atu dehan katak totál sira-ne'e mak hanesan ohin ha'u temi. Ba iha Lospalos, sidade Lospalos ne'e, ha'u repete, 22 milhões e 480 mil, 23 milhões 760 mil e 20 milhões 59. Enkuantu ba modernizasaun sistema públiku abastesimentu bee no saneamentu ba sidade Same, ho valór estimadu dólares amerikanu millaun 20,59. Reportajen Mariquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.